Si nos kue historia di introdukshon di penshun general, penshun general ya no ta algu nobo ku nos ta inventá, sino algu ku tin diferente pais, diferente pais ya a introdusí. Por ehèmpel, Aruba. For di aña 1996 a presentá e promé rapòrt pa atendé ku fondo sosial, kual a indiká ku mester bin un lei asina aki. For di 1996 pa 2021, ya 25 aña despues, ainda no tin nada pa e klase trahadó di un manera pa sòru pa tin un futuro desente despues di a laborá i kontribuí den merkado laboral di nos pais, señora presidente. Nos lo no ke mas pa hende, e hende hòmber, e hende muhé, ku ta traha den diferente sektornan, vooral e sektor di hospitality, esnan ku ta traha bewaker, esnan ku ta traha den supermerkadonan, esnan ku ta traha den pakusnan, esnan ku ta traha diferente kompanianan di ofisina tambe, baha den e pais aki ku solamente un penshun behes di 860 florin, señora presidente. Si nos ta papia di eliminá pobresa, esaki ta un método duradero, transparente, real, ku nos por yuda kombatí pobresa di nos grandinan den futuro, señora presidente. Señora presidente, e lei aki ta un lei importante. Mi por hasta bisa un lei di mas importante di último dékadanan ku nos tin ku bai introdusí pa e klase trahadó. Esaki ta un lei realmente pa e pueblo. Esaki ta e lei ku realmente pueblo ta warda su beurt yega. I nos ta spera ku sosten di e sala aki. I tur esunnan ku nan kurason ta bati pa pueblo aki. Pa tur esunnan ku e hende ta sentral. Pa tur esunnan ku dia tras dia tin pueblo den nan boka awe demostrá ku realmente e pueblo ta importante i ban hasi manera nos resien nombrá dòkter, señora Maria Liberia Peters, a bisa na universidat. Pa nos por krea hasi kos diferente den e pais aki, nos mester tin kurashi, nos mester tin determinashon i nos mester ta bold pa e klase trahadó. Anto esaki ta sigur un lei ku lo por kontribuí den dignidat humano i aportá na desaroyo no positivo no solamente di klase trahadó, sino tambe na ekonomia di e pais aki.